Tiatira i Sardis. Lesa Revelashon dos, diesocho, tres, seis. I skirbi na e angel di e iglesia di Tiatira, E Yu di Dios, kende tin wowo manera flam di kandela i su pianan ta manera bròns lombrá, ta bisa esaki, Esun ku tin orea, laga e tende loke e spiritu ta bisa e iglesianan. Kiko ta algun di e asuntunan ku ta sosodiendo den e iglesianan aki i den ki formanan nos komo iglesia i komo individuonan ta luchando ku e mesun kosnan? Kon e gran konflikto ta ser revelá den e luchanan aki? E introdukshon di Hesus na e iglesia na Tiatira, Revelashon dos, diesocho. I skirbi na e angel di e iglesia di Tiatira, E Yu di Dios, kende tin wowo manera flam di kandela i su pianan ta manera bròns lombrá, ta bisa esaki. Ta revelá un tempu di prueba kresiente i deskonsertante pa e pueblo di Dios. E metáforanan di wowonan di kandela i pianan di koper òf bròns lombrá no ta aparesé solamente den Revelashon un dieskuater diesinku. I su kabes i su kabei tabata blanku manera lana blanku, manera sneu, i su wowonan tabata manera un vlam di kandela, i su pianan tabata manera bròns lombrá despues ku esaki a wòrdu refiná den fòrnu, i su bos tabata manera un zonido di hopi awa. Ma ta ser hañá tambe originalmente den Daniel dies, kaminda Daniel ta mira esun kende su wowonan ta manera Antorchanan di kandela i su pianan manera bròns lombrá, Daniel dies seis. Su kurpa tabata manera berilio, su kara tabata tin aparensia di lamper, su wowonan tabata manera flambeu tur na flam, su brasanan i pianan manera un splendor di bròns lombrá i e zonido di su palabranan manera bos di un multitut. Despues, na fin di tempu, Kristu lo lanta i reskatá su pueblo. Ora e situashon ta di mas skur pa e pueblo di Dios, Dios mes lo drenta aden direktamente pa liberá esnan kende nan nòmbernan ta ser hañá skirbí den e buki di bida. Daniel diesdos, unu. Awor, e tempu ei Miguel, e gran prens ku ta protehá e yu hòmbernan di e pueblo, lo lanta, i lo tin un tempu di angustia manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí un nashon te na e tempu ei. I e tempu ei bo pueblo, tur hende ku su nòmber wòrdu hañá skirbí den e buki, lo wòrdu reskatá. Hesus ta ser introdusí similarmente na e iglesia na Sardis komo esun ku tin e shete spiritunan di Dios i e shete streanan, Revelashon tres, unu, sinku, seis. I skirbi na e iglesia di Sardin, Esun ku tin e shete spiritunan di Dios i e shete streanan ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan, ku bo tin e nòmber di ta bibu, ma bo ta morto. I mi a mira meimei di e trono, huntu ku e kuater kriaturanan bibu i e ansianonan, un lamchi pará manera matá, kende tabata tin shete kachu i shete wowo. Kual ta e shete spiritunan di Dios mandá den henter mundu? Aki atrobe tin un Salbador ku ta tantu aktivamente enbolbí tras di esena komo reklutando e podernan di shelu pa sigurá e siguridat di su iglesia. E deskripshon di e dos iglesianan aki ta di profundo preokupashon. Na Tiatira, ounke kosnan ta mehorando, Revelashon dos diesnuebe, Mi konosé bo obranan, i bo amor, i e fe, i e sirbishi, i e perseveransia, i ku bo obranan di amor ta mas grandi ku esnan di promé. Nan tabata meskos ku Israel. den tempu di Reina Jezebel. Similarmente, na Sardis, e pueblo ta spiritualmente morto, Revelashon tres, unu. I skirbi na e iglesia di Sardin, Esun ku tin e shete spiritunan di Dios i e shete streanan ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan, ku bo tin e nòmber di ta bibu, ma bo ta morto. Apesar di tur e asuntunan aki, Hesus ta enkurashá e iglesianan. E ta rekonosé hopi den Tiatira ku no a konosé e profundidatnan di Satanas i ta enkurashá nan pa tene duru te ora mi bin, Revelashon dos, bintikuater i bintisinku. Ma mi ta bisa boso, e restu ku ta na Titiara, kende nan no ta tene na e siñansanan aki, kende no konosé e kosnan profundo di Satanas, manera nan ta yama nan, mi no ta pone ningun otro karga riba boso. Sinembargo, Loke boso tin, tene firme na dje te ora mi bin. Tin tambe un par na Sardis ku no a shusha nan bistínan. Revelashon tres, kuater. Ma tin algun hende na Sardin ku no a mancha nan paña, i nan lo kana ku mi na blanku bistí pasobra nan ta digno. Ta na esnan fiel aki ku Hesus a primintí bendishon spesial. E ta primintí pa duna Tiatira e strea di mardugá, Revelashon dos, 28. I lo mi dun'é e strea di mardugá. Kua despues e ta defení komo e mes, Revelashon 22, 16. Ami, Hesus, a manda mi angelnan pa testifiká e kosnan aki na boso pa e iglesianan. Mi ta e rais i e desendiente di David i e strea briante di mardugá. I na Sardis e ta primintí un lugá sigurá den shelu i ku e lo konfesá nan nòmbernan dilanti di mi Tata i dilanti di su angelnan. Revelashon tres, sinku. Esun ku vense lo mi bistié na paña blanku, i lo mi no kita su nòmber for di e buki di bida, i lo mi konfes'é su nòmber dilanti di mi Tata i dilanti di e angelnan. Tene duru i arepentí. Na kiko bo tin ku tene duru i di kiko bo mester arepentí? Kon e dos ideanan aki ta poderosamente relashoná ku otro?